이신하우싱 ngasi디 video macha angkak semjarake adu mayam aina sida utsariba sigi chawhai jiga aduga yendem jiga aduga kakchinggi kakchoi jiga aduga somda laijariba nga tawba jiga hapsanjaraga kangchu ma sujarage aduga somda laijariba soyabin ga yerum jiga aduga somda laijariba kamena sinbune aduga dilongne sida takhai-jaraga aduga sida laijariba marun mapangje thau jairaga ai soyabin ama fazana thongjarage adu mayam chawhai je mayam akhoi tingthoga kambabudi akhoi sumaina hingna kambaje sina oinamaga idi hauje aduna sijam tai hana yendem jiga kaksingi kangchoi je sigja ai hamta hanamta puthok jaraki ge mayam ai yendem ma hapchanjare kaksingi kangchoi je mo hapchanjarage adu ising kharaga hapchanjage adu mayam sijam tai phusagi ge mayam marak sida adum ai ngari ju adum ngalaga adum phusarage aduga makhum ju khumjage mayam aduga nga phusagi ge mayam kona mu phusarake mayam du chawai do aina kukada hapchanjare adu ising khara hapcharaga si kamtokjage mayam sije khoi imana bagi mamana thabirakpane sigi kenoja ani ahumdang kamtokpada mayam ko adu toirag am haujani mayam ko adu siam tai kamtokjaraki ge mayam kangsugi phulingai sida ai soyabin da yerum amta hapchanjage mayam aduga beson kharaga hapchanjage mayam jira kharaga hapchanjage coriander seed powder kharaga hapchanjage thum kharaga hapchanjage mayam coriander seed powder hapur matungda thum hapchanjare adu mayam si phadana tokhai jaraga marinate punga amta ngahak tawraga thamjage mayam totpa horakanda mayam maru oiba machu hapaudre adu machu hapchanjage adu ong phadana ong tokhai jagige mayam tu machu hapcharaga aina phadana tokhai jare adu mayam tu sumaina hapchanjaraga punga among ngahak fi hapchanjaraga marinate tawjage mayam tu kangsugi hawai kamtokpa loijare mayam tu ahum la khattani kamjare je mayam tu farbar khoigi mon lauraga farbar toiraga mayam yamjo hawani sije mayam tu una munjare aduna kangsu sunaba ai tawjarake mayam yendem ga kakchinggi kakchoi jiga khoigi kangsu suduini ne mayam kitang phen dai ngak thoraga ngak kangjalangi ge mahi je aduna marak sida mayam ai bori amta I thongnaba tawjarake mayam tu thauju phajana sajare aine ngasai bori marinate tawraga thamjagi jo amta I nokthagi ge mayam tu kangjibo phajana ngahak ai nokjagi ge mayam tu aine ngasai tiloga aduga khamena sinbaga aina ngasai takhai jagi bido adune sumaina takhai jagi ge mayam nijala kadore mayam sumaina bori thongba jidi mayam apagi yerumne aduga masala thum kakai hapaga phajana tokhaiga marinate tawraga sumaina thongba je sijina bori jida masala thum yerum changaga phajana hawbani mayam aduna mayam ju sumaina tawraga chabiyu aduna mayam sije amtai khara munbaje kitang watli aduna si amtai munanjagi ge mayam tu munaba phajana ngongjare si amtai lokthajaraga khothajagi ge aduga thongnaba amuk tawjarake mayam bori thongnaba amuk tawjarake thauje phajana sajare aduna tejpata hapchanjarake mayam aduga singkhara hapchanjarake ayam soi gene hojigi do tilo haigi to ulen tilo hapchanjare thau kapak padina mayam oi soi gene aduga awa adigo maduga aduga tanamne singne aina phajana sujaraga thamjabane hapchanjare aduga harigo kharaga hapchanjage aduga samaroi kharaga hapchanjage
mayam siji ngahak munnaba ai fazana ngawjagige aduga si loiraga masala kakai amuk hapchanjarake mayam maroije haboin fazana munchanjare aduna ngairong powder khara hapchanjarake coriander powder kharaga hapchanjage जीरा पाउडर खरा हप्चन जगे गरम मसाला खरा हप्चन जगे मैम सिमता ओखाई जगीगे मैम मरुक्सिदा मचु खरा हप्चन जगे अदो ngasai मैम खामेन असिनबा तखाइबदा उमोरok हापखिबनिने मैम मोरok से यामना हप्चन जरोरोगे अदुना मोरok पाउडर खितंग हप्चन जगे थुमगा हप्चनजरगे मैम अदुगा अमता ओखाइजगिगे मैम मरोइजे फजना मुल्ले अदुना आइना तिलौगा अदुगा खामेन असिनबदा आइना मथाइ तखाइजगिबा पेस्टो हप्चनजरे सेमु फजना ओखाइजगिगे मैम सिजे ngahak ngawjagige masala je ngahak munjalaga amuk aduga soyabin amuk thapchanjarake मैम tu aina masala je munnaba fadana aina ngawjare मैम tu sumai thau krik sumai kapai je मैम si masala munjalapaine aduna मैम soyabin aina ngasai ngokthokjabado hapchanjarake मैम si yam kuina ngawbado nate hana soyabin je aina hana fadana munnaba ngawjarabnina मैम aduna sumaina soyabin ji manungda fadana masala singje changnaba ngahak fadana okhaijaraga ngahak ngawjagige मैम tu aina kangnaba fadana ngawjare adu मैम mahi oinaba ising asaba khara haijanjage मैम sumaina guri thongbajide मैम okoi ising asaba na oina haibiyo sina thotho lauraga hawadamne मैम ayingbana hapigano semta ai okhairaga ngahak ai phusagige मैम इंजांग दे amta hamtoi yengjage nice munjale मैम fadana मैम हाउदी हाउनी मैम मतमगा नुंगसिरगा को फजना हाउनी मैम हाउजु हाउनी मैम सुमाइना थोंबजे को मैम इंजांग दे पुंगुन मुलबनिना सामरोय थागा दुम लोइसनजरगे अदो मैम ngasai aina thau kai ngauda adagi tipda kagira मैम aina thum haprabnina thum di hapchararoige मैम kakchoiga yendemga aina ngasai aina puchabado fajana kanghamjabado jana kangjare aduna safa yamu hapchanjarake मैम sumaina kangchu chabdi मैम akoigi lombaga aduga papaigumba aduga kangopangumba hapaje yamna chanabane मैम yamna hawbane manamgo nungsiraga aduga aidi laijadabnina मैम hapchadre aduna nga tawbudo aina fazana aina kumna sagaijaraga aina khara hapchare aduga tilo khara soidokjaraga thamjabane aduga hapchanjare aduga tuning khoka hapchanjare मैम aina singa ngasai nganjagiba umoroka aduga ngariga moroka aina silaga aina fazana namgaijaraga thamjabane adu hapchanjare anu मैम semta ai tokhaijagige मैम aigi chainjang thongba loijare ngasai aina thongdokchagiba soyabin saktuna sida leijare aduga aina ngasai kakjinggi kakchoiga aduga yendemga aduga chawaiga aina kangsu sujabaduna sida leijare aduna मैम aigi channel jida nauna thengnabiba changbirappa isnau yaurogadi aigi channel jibu nungsibiduna like share subscribe tawiramu मैम mathangdasu ano kaya thagatsarake मैम ngasidi si oina thagatsarage